Ну, а зараз хочу поделиться своей рефлексией, хочу отрефлексировать про то, як я провела першую новогоднюю ночь. Ну, или, можно сказать, мы провели. Значит, у першую новогоднюю ночь так атрымалася, што я апынулася у адной кампаніі людзей, дзе сваіх суайчыннікаў, дзе было чатыры мужчыны і чатыры жанчыны. Ну, восемь чалавек. У тым ліку это і мы з мужам. І калі я там апынулася, я была ў вельмі добрым настроі, усе гэта бачылі. І вось такая там спачатку была размова просто, я не памятаю даже, что-то агульнае. А потым, ну, паколькі, ведаеце, ну, нас, суайчыннікаў, якія жывуць за мяжой зараз і вымушана пакінулі сваю краіну, конечно, хвалююць перш за ўсё вот гэтыя пытанні, как бы, так што ж адбываецца ў нашай краіне і што мы тут робім для таго, каб штосьці змяніць і штосьці памяняць і вернуцца дадому. Гэта хвалюе больш за ўсё. Вот мяне асабіста. І, ну, так здарылася, што пашла размова пра тое, тут як дзейнічаюць наши, ну, как бы, будем так казаць, дэмсілы, дэмакратычныя сілы за мяжой. А мне хочется сказать, уже дэмсілы час перайменаваць у дэмслабы. Дэмакратычныя не сілы, а слабы. Это так, новояз такі. Ну і я думаю, хто, конечно, зараз слухаюць суайчыннікі ўнутры краіны, альбо за мяжой, альбо нават і літоўцы. Усе, можа, не ўсе ведаюць, што у нас ёсць нейкія структуры палітычныя, такія замежныя, і нейкая такая лідарка. І вось так здарылася, што спачатку там іншыя людзі спрачаліся. Ну, так здарылася, што один из этой компании человек мае больш такое блізкае дачыненне да лідаркі. А астатнія так. І вось пачалі крытыкаваць, крытычна там адзывацца аб адной падзеі, якую зрабіла эта лідарка. І ўсё было как бы, ну, спрымалася. Я пакуль нічога не казала, але была згодна, але я нават не глядзела кое-што, і я не слухала, і не ведаю пра што. Ну, але вот, конечно, прадстаўніца настойвала, што это все так цудоўна, а іншыя людзі, ну, тры чалавекі крытыкавалі. Вось. Ну і гэтай прадстаўніцай успрымалася все больш-менш добра. Але калі я вот не памятаю, на якім моманце я ўступіла ў размову, стоило мне штосьці сказаць, как усе тыя, хто толькі што крытыкаваў, набросіліся на мяне. І усе, ну потым, правда, двое з васьмі сышлі, мы іх праводзілі. Значит, это была муж с жонкой. И застались у нас, сколько это, шесть, и, значит, пяцёра супраць адной. А чаму? Хочу патлумачыць, і уже наша суполле тут это ведае. І я застаюся пры сваім меркаванні. Таму што я таксама крытычна, але калі яны толькі адну падзею крытыкавалі там штосьці, то я лічу, што у цэлым мы не то што нарабілі, а і працягваем рабіць шмат памылак, а ўвогуле, калі сказаць, то нічога не робім для таго, каб вярнуцца ў краіну. Ну так, нічога такого не робіцца. І ўжо это ўсё крыху надакучыла і згубіла цікавасць. Гэтыя структуры створаныя, яны как бы все больше и больше маргинализируются. А А за гэты час, ну, вось, з 20-го года, з выбараў, прайшло 4,5 гады. І летом гэтага года, 25, будзе ўжо 5 гадоў. І за гэты час сітуацыю ў краіне, ну, будзем так казаць, рэжым, які існуе там, это асноўны рэжым, я его называю, ён настолько узмацніўся, упрочыўся. Ён, гэты рэжым, вельмі каварны і хітры і выкарыстоўвае любыя сітуацыі, там, войны, спецаперацыі, уключае і санкцыі, що на сваю карысць, робіць з усяго грошы, узмацняецца, хапае і на тое, і на сёе. Ось, і мы как бы, ну, што, штосьці пытались, не пыталіся, але вось так, калі паглядзець, у чаму, вот, напрыклад, я хочу патлумачыць сваю асабістую сітуацыю, меркаванне і стаўленне. Ну, я гляжу, 2 гады, прайшло, 23 я ўжо, 20 плюс, ну, пошел 23, уже пачала крыху ў соцсетках так, з намёкамі такімі. А, дарэчы, прабачце, я хочу адразу сказаць, у мяне такі прынцып, які пішацца, можа, вучаць у этих методичках этих слова из трех букв, да, у них, что ніколі не называть прозвішча нічога. Ось, і калі казалі, што адзін чел там з усходняй краіны ніколі не называе прозвішча свайго галоўнага палітычнага апанента, які памёр, дарэчы, у 24 годзе, казалі: «Ён яго баіцца, ён яго баіцца, таму не называе». Ось, я просто смеюся. Да нічога не баяцца ці дыктатары. І ён таго не баяўся. У них такі прынцып. Па-першае, яны не хочуць, ну, называць гэтае прозвішча, каб просто его не ўзгадваць. Ось і ўсё. І не, как бы, не даваць яму эту промоушен. Просто. Ён нават вот тады этому Юрию Шевчуку кажа: «Простите, а вы кто?» Да? Когда сидел на сустрэчы, і калі ўся краіна ведае, а он, это ж спецыяльна робіцца. Кажуць: «Ой, он уже выжил из ума, он уже там не памятае, он уже не пазнае». Да нічога падобнага. Это так спецыяльна робіцца. У мяне же прынцып такой, что я ніколі не называю, вось одно прозвішча не называю уже 30 гадоў. Это у меня давно. Из прынцыпу. А ёсць іншыя синонімы, іншыя заместители слоў і гэтак далей. Я просто імі карыстуюся. Зараз, калі ідзе ось такія падзеі на этих, я нават краіны не называю, вы заўважылі? Я кажу: наша паўднёвая суседка краін, наша ўсходняя. Я спецыяльна это раблю. І у маім выпадку это, ну, не образа или штосьці, я не хочу намеренно называть ничьи прозвища. Таму я далей працягну у такім же накірунку. Значит, ну вось, это можа было, пачалося летом 23 года. Я так аналізую прошедший час и думаю: так а что робіцца? Что там? А вот так нікуды. Таким, как сказал один наш тоже вядомы палітык, я гляжу, палітычны турызм адбываецца. Калекцыя фатаграфій папаўняецца, туды вандруюць, сюды вандруюць і паўсюль, каб мага далей ад краіны. Калі трэба тут быць з людзьмі, з народам, штосьці рабіць, яны ўсё туды і туды, туды, і туды, туды, і туды, і нічога. Я пачала где-то так папісваць, намекаць. Ось. Але, ну, нічога там, конечно, не это, але я заўважыла, пачалі рухацца крыху. І вот зараз я уже загадзя скажу. Вот эта ночная ситуация и размова, в якой я апынулася ў першую навагоднюю ноч, я вельмі ўдзячная усім тым людзям, якія нападалі на мяне, дзякуючы якім. Я ўжо не буду далей так, ну, пытаться что-то намекать. Я буду казаць больш открыто. Уже как бы свою позицию, вот зараз я уже могу сказать открыто, что калі были выборы, да, это, ну, как бы так апынулася, что раптоўны чалавек, абсолютно раптоўны, непадрыхтаваны, не прошедших нічога, ніякой барацьбы палітычнай, увогуле не маючы да палітыкі нічога да гэтага. Просто волею лёса. І вось кажуць, вось яе вообще выбралі. Але давайте глядзець рэальна. Па-першае, гэта было пратэстнае галасаванне. І выбралі, каб толькі іншага чалавека не выбіраць. Але не забывайце і пра галоўнага кандыдата, які как бы ўжо шмат гадоў. І не кажыце, што там так уж мала адсоткаў было. Такіх людзей, якія за яго, было, ну, таксама. То бок, калі аб'ектыўна паглядзець, я не выключаю, што мог бы состояться другі тур паміж вот гэтай кандыдаткай і асноўным. Тыя, можа, не набралі бы, але, но не так, што вот аднагалосна вообще. У Менску, да, Менску можа быць. А калі взять вёскі і невялікія гарады, і нават і абласныя, там таксама сітуацыя па-рознаму. Але ўсе гэтыя пратаколы, все эти галасы былі знічтожаны цэнтральнай камісіяй, і мы няма доказу, няма лічбаў. Можа, яны і ёсць у архівах, можа, калісьці это все даведаемся. Але вось так зараз агулам, вось таму я ніколі не удзельнічала ў ніякіх выбарах, акрамя 2001 году. І ў гэтых, ну, под нажимом там сваёй сям'і, там сыну, пайшла, ну і зараз вельмі шкадую, што я зноў уступила вот в это вот. Астатняе даже не набліжалася. Ось. І таму как бы маю цалкам сваё права не лічыць данного чалавека, ну, сваім лідарам. Ось, калі чалавек кажа: «Мои дорогие белорусы», я кажу: «Я не твоя, не дорогая, и тым больш не беларуская, просто суайчынніца твоя». Ось. И что это за присвоение такое? Мой, это мы уже чуем 30 годов: «Мой народ, моя краіна». И тут «мои дорогие». Ось, как хочется сказать: «А кто ты такая?» Ось. Да, я так кажу, теперь открыто. И таму, конечно, чаму мне не даюць гэтага права так меркаваць і так думаць? Больш таго, нават калі браць фармальна, то атрымоўваецца, што калі вот наступныя якобы выборы сейчас будут 26 студзеня 25 году, то как бы этот электоральный тэрмін аўтаматычна скончыцца. Нават калі і там штосьці было. Это раз. Второй. Ну, то есть это яшчэ один повод не это все, не лічыць, и уже как бы все. Давайте с этим уже завершать. Я так лічу. Ну і па-другое, па-трэцяе, от нават калі вось зараз сітуацыя ўнутры краіны і настрой людзей, нават каго я ведаю, калі былі ў 20-м, ну, просто супраць, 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 хотели бы обновления, так? Зараз за гэтыя вот уже 4,5 гады они уже памянялі сваё і бачаць, што вайна пачалася, што робіць усходняя краіна з паўднёвай краінай. Ніхто не хоча гэтага ў Беларусі. Таму зараз, калі бы взять гэтую вот кандыдатку, калі мы так уже все за яе, окей, вот так вот чжик, перенести у краіну и отправить на гэтыя ж выборы вместе с тым асноўным кандыдатам. Вот только двоих. Я Не ўпэўнена, што разгромна бы была перамога альбо ўвогуле была бы перамога. Таму што, па-першае, людзі ўжо нават забылі думаць пра гэтыя так званыя дэмсілы і всех этих структуры, всех этих кандыдатаў и там и этих, как это сказать, лідараў. Не прыслухоўваюцца, не думаюць пра іх. Людзі адні выжываюць, жывуць, другія проста жывуць, трэція, які за рэжым той асноўны, то яны вообще радасныя і шчаслівыя, у них все добра. Палова краіны, если праваахоўныя органы, они таксама жывуць себе. Ніхто нічога не ропшчыць. К коштам прыстасоўваюцца, все так ёсць. І яны нічога, як і ўсе талерантныя беларусы, як і тут за мяжой, не хочуць мяняць. Яны не бунтарщики, як украінцы. Ось. І таму вось так. Але я гляжу, што тут сфарміраваўся тым часам, я это называю между собойчик такие, такие структурки создали. Придумали им такие вот там офисы, кабинеты, вот такие вот всякие кабинеты, всякие разные. И там щось какие-то люди, але никому не дают высунуться. Вот есть один вельмі актыўны палітык, я его уважала, ну, зараз я бачу, что его просто не дают ему. Ну, не дают ему. И он пырхается, пырхается, пытается. Не, только одна у нас лідарка, толькі ўсё, не трош, немагчыма. А вось маё меркаванне, что мало того, что уже формально все заканчиваться должно с гэтым вообще пытаннем, вот с гэтай конкретной лідаркай, все, давно, вот вы ж бачыце па выніках. Ну что мне вот казаць, да, ну, я не разумею, ну что за беларус? Ну вот лишь бы ничего не менять, ну все будет, и она так, вот, мол, ну пусть уже представь, ну вот так вот, да про Беларусь уже забывают, але ну, чтоб на плаву не забывали. Ну что это за меркаванне такое, что каб не забывали про краіну, трэба, вот яна там ездила и нагадвала. Про краіну, щоб не забывали, трэба, як украінцы, змагацца, ваяваць, рабіць штосьці, рабіць на опережение срабатывать, рабіць штосьці гратэскнае, такое штосьці. Яшчэ я вот гляжу, вельмі малайцы, вот, ну, это не гэтая лідарка з ейнымі структурамі, а тут ёсць альтэрнатыўныя малайцы. Еще как минимум две жанчыны, особенно одна структурка есть еще. Была яшчэ одна, так ее выдавили, загасили, задушили всех. Только одна, молитесь на одну, все. Яна святая, яна нам Богом данная, і хай існуе. Вот одна уже існуе, структурка у нас 106 гадоў у Канадзе. І там такая вот жанчына, вельмі добрая, ужо даволі сталая. Яна ось час ад часу віншуе са святамі, нават медалі якія-то там узнагароджвае. Вось уже у нас такая тэндэнцыя. Але я гляжу, тут такі уже складывается, что вот, у Вильнюсе вот эти акции, я сама уже там ходила, да? Дык толькі на двух я бачыла гэтую лідарку. А так як што не мерапрыемства, так яна у палітычную вандроўку, у палітычную вандроўку. Турызм. То ли не специально, вот, калі б вот я так уяўляю, калі б я была, да, как это не быть с народом в этой момент? И какие могут быть палітычныя вандроўкі или эти, турызм? Ну, трэба так спланаваць і убедить этих заходніх. Я не могу, у мяне вось тут народ, я должна мушу быть. Ну, я все, разом, все, там, калі ты хочаш быць, і штосьці мець, вес, суб'ектнасць там, гэтак далей, павагу і папулярнасць. Как не мерапрыемства? І толькі на двух я бачыла. На Чарнобыльскім шляхе тады дождж моцны такі ліў, і на яшчэ 25 сакавіка. Але і там былі выступаючыя. І іншыя жанчыны, вось такія папулярныя, вот эти две. І мужчыны былі. Ну, былі спікеры. І потым выйшла лідарка паміж імі. А я хадзіла, здымала там. І што я чую? Ну, вот аплодисменты, да, былі, ну, абсалютна такімі ж, як і іншым выступаючым. Ну, у чым тогда лідарства? Што адна сказала, похлопали, што другая сказала, то трэці мужчына, похлопали. Выйшла лідарка, похлопали і сышла. Зато ахова. Все, уже парасонікі несут, ахова, мы важные, мы статус маем. Ну, за гэта не будзе павагі. Вось, я, напрыклад, ніколі гэта не. Вот для меня, чым статусней чалавек, тым ён мусіць быць прасцей. Вот для мяне вот Зеленскі герой. Ну, і не паглядзеў, даже в Нотр-Дам прыйшоў апрануты, потым эти плявузгалі, кажуць, вот, там в телогрейке, в куртке. На які ён можа, когда вайна ідзе? Які тут могут быть там костюмы, все-таки там эти имиджи? Да, трэба вот засучваць рукавы і ісці рабіць штосьці. Вось тады будзе. І ён, дарэчы, прыйшоў у нармальнай куртцы, был ён там в Нотр-Даме. Ну и что, в желтых ботинках, таких вот, ну, не в джинсах, таких вот, по-моему, там, таких брюках военизированных больше, меньше. А які ён можа быць? Ён малайчына. І таким ты. Будь проще, забудь про свою статусность. Что ты ходишь, нос задираешь? Вось, там уже ахова, не падысці. Больш таго, іншых не падпускаюць, нікому палітычнай канкурэнцыі няма. Нікога не падпускаюць, никому не дают это вот. А этот уже, журналисты берут интервью, например, и играют в поддавки. Так журналист, наоборот, должен challenging question задавать. Наоборот, критиковать, challenging questions. Хай адбіваецца, хай говорить спонтанно. Ніякой дамовы пра пытанні заранее не мусіць быць. Яна не мусіць ведаць, якія пытанні будуць заданыя. Я хочу яшчэ раз патлумачыць сваю пазіцыю, што змены і перамены ўжо давно. А то это, атрымоўваецца так, што калі, глядзіце, не крытыкнуць, не чапануць, нічога сказаць, палітычнай канкурэнцыі няма, а усе набліжаючыя только кивают, подыгрывают, журналисты все поддакивают, подыгрывают. Не все, конечно, хто вумны, тот зразумее, якіх журналістаў я маю на ўвазе. Потым, значыць, толькі пой дифирамбы, і хай все будзе так же, ніякіх змен, она навечна, потому что ситуация, рэжым, які ўзмацняецца, ніколі не зменіцца, значит, ніколі не зменіцца гэта лідарка. Значит, это навечна, як там у Канадзе, на 106 гадоў, так? Ну, я утрирую, конечно, вось. И, значит, и так это все, и все это закрыто. Мы ничего не ведаем, туды-сюды, все это так недостижимо, ля-ля-ля, тополя. И таму у меня такое ўражанне. Ну так что, за мяжой мы стварылі такі маленький режимчик 2.0. Режимчик номер 2. И он таки, там режим, а тут режимчик. Вось і все. І мы нічога не можам так, не змяніць, не сказаць, не все. І за гэта вот я дрэнная. Ну хорошо. Але я сказала ночью, таварышы, суайчыннікі, спадары, жыццё-то паказвае, хто мае рацыю. Ну, хто мае рацыю? Вось я нават сёння паслухала аднаго беларускага в прошлом такого блогера, які зараз уже шмат гадоў жыве ў Киеве, мне здаецца, ва Ўкраіне. Ён нават подвел итоги 24 года. Ну, вот не сговариваясь, я его давно не чула, мне просто YouTube порекомендовал, думаю, что он там кажа? Ну-ка послухай. І он кажа, тое ж самае. Рэжым узмацніўся, грошы ёсць, там все палепшылася, там ён это, там поспехі, там поспехі. А што з замежнымі дэм слабымі? Не дэм сіламі, а дэм слабымі. Он кажа, ну что? Ну, утрымаліся, устояли, утрымаліся, как-то еще один год пратрымаліся. Ну, вось вам і адказ. Ну, калі вы, беларусы, мы, беларусы, ставім свае мэты толькі пратрымлівацца і чагосьці чакаць, все чужымі рукамі. Мы чакаем. Чакаем, калі паўднёвая краіна-суседка цаной вялікіх ахвяраў, парушэнняў, разрушэнняў, калі яны нам скінуць наш рэжым асноўны. Калі вось тады ўжо, і калі яны скінуць і той рэжым, і гэты рэжым, і вось давайте будзем чакаць. І все чакаем. Цяпер чакаем, калі там у Злучаных Штатах уступіць на должнасць. Калі яшчэ штосьці. Все чакаем і чакаем. Ну, так и чакаем. Ну, а если так, ну, если возвыситься над ситуацией, ну, так поглядеть на историю. Ну, так беларускую я маю на ўвазе. Ну, вось і зрабіце высновы. Ну, чаму вот так Беларусь увесь час так? Чаму? І што вот узгадваюць самі беларусы? Чым вельмі ганарацца? Толькі паўстаннем Каліноўскага. Ну і Слуцкі збройны чын, я так ведаю. Але вот больш так паўстанне Каліноўскага. Так калі яно было? І Каліноўскі штось зрабіў тады ці не зрабіў? Ну а зараз што? Ну і вось так. І зараз пра Грузію сёння я чула яшчэ аднаго спікера. Кажуць, што вельмі шкада, там таксама захлібнулася ўсё. І кажуць, што няма вынікаў. А вынікі і перамога может быть толькі калі вынікі ёсць. І таму как бы ёсць усе падставы для мяне асабіста мець такое меркаванне аб сучасных этих дэмслабах. Значит, і гэтай лідаркі так званай, і гэтых структурах. Больш таго, у мяне яшчэ, конечно, фактаў няма, але некаторыя ёсць. Мне не падабаецца атачэнне лідаркі. Я лічу, ну, па-перш за ўсё, што сама лідарка не можа апрыоры быць самастойнай лідаркай, таму што ў яе ў закладніках знаходзіцца сваяк унутры асноўнага рэжыму. І таму такім лідарам вельмі лёгка маніпуляваць і кіраваць, што і робіць яе атачэнне. Яны існуюць уже вось все гэтыя гады, і лідарка вымушана іх слухаць, таму што сама не можа быць самастойнай. Я, дзякуючы гэтай начной сітуацыі, дзякуй, прадстаўніца гэтай лідаркі, за тое, што вы на мяне вот так напалі, а у меня было такое ўражанне, што як быццам яны чакалі, калі я скажу штосьці ўжо, і тады яны пераключыліся на мяне. І я вельмі вам удзячная, таму што зараз я кажу это ну, адкрыта. Это здзіўляе, вось якое у беларусаў развіта чынапачытанне. На ўсіх месцах працы это бачыла, вот у адукацыі. Это уже вот как Зеленский. Вот это для мяне прыклад новай генерацыі лідараў. Новой генерацыі. Ну, называется, будь проще. Яшчэ раз хочу падзякаваць тых людзей, якія меня вызвалі на эту размову. І іх таксама віншую з Новым годам. І пусть гэтая размова будзе на іх сумленні, то, як яны на мяне просто было. Вот один мужчина справа от мяне, які сидел, вот самый умный оказался. Я его заўважала, я его вообще не ведала. А пасля вось той размовы, хоць он был на іншым баку, но тое, што ён казаў, я его пачала паважаць. Мужчына, які сидзеў справа ад мяне, дзякуй вам. Я вас паважаю. Што тычыцца астатніх людзей, хай это будзе на іх сумленні, і асабліва аднаго чалавека, які павёў сябе вельмі непрыгожа па стаўленні да мяне і тым самым падаў дрэнны прыклад. І я ніколі і не скрывала, што мы можам мець спрэчкі, але. Некаторыя жанчыны пашлі задаволеныя, што вось так было. Але я хочу сказаць наступнае, што калі жанчыны, пабачыўшы гэта, парадаваліся, то гэта, кажуць, для мяне гэта глупая жанчына. Калі жанчына вумная, яна пабачыць і зразумее, што ні пры якіх абставінах нельга было сябе так паводзіць. І гэта перадусім мусіць характарызаваць не мяне, што я дрэнная, а менавіта таго чалавека, які так вёў сябе по отношению ко мне. Поэтому это вумная жанчына ўсё зразумее, што я зараз маю на ўвазе. І, дарэчы, хочу сказаць, што адна з жанчын, якая там прысутнічала, вяла себя не вельмі прыгожа і выказвалася нават нецэнзурна. Але ейны сваяк, будзем так казаць, вельмі вумна зрабіў ёй заўвагі і вельмі добра ставіўся. Я гэта ацаніла і пачала паважаць гэтага чалавека. Дзякую вам, што вы падалі добры прыклад, а іншы чалавек паказаў сябе з дрэннага боку і мяне, конечно, але, ну, я застаюся ўсё роўна пры сваім меркаванні. Я вельмі рада, што я сёння выказалася. Ні пра воднае слова не шкадую. Всё гэта менавіта так. І толькі гэта не азначае, што я на баку каких-то рэжымаў іншых. Яшчэ раз дзякую вам за ўвагу. Я просто сейчас задумаюся, здаецца, што я ўсё выказала, што хацела пра першую навагоднюю ноч сваю. Я вельмі ўдзячна лёсу, што здарылася такая першая навагодняя ноч, і яна реально змяніла мою пазіцыю. Зараз я могу яе не намёкамі там штось такое. Я вельмі рада, і я нават рада, што менавіта лідарка, яе атачэнне і всякие структуры, магчыма, будуць ведаць адно з меркаванняў адной з сваіх суайчыннікаў. І я ведаю яшчэ, што я не адна. Я ўжо чула шмат, ну, нават адзін з палітыкаў, вельмі вядомы, у адным сваім інтэрв'ю таксама выказваўся, мы незалежна адзін ад аднаго, менавіта такое же меркаванне выказаў і ў адносінах да лідаркі, і асабліва наконт аднаго чалавека з яе атачэння. Вот, нават увогуле адмовіўся увогуле пра яго казаць, таму што как бы ведае, хто это і што это. Так што я не адна, і я ведаю, што такіх маіх суайчыннікаў шмат, і толькі они заўсёды баяцца выказваць, лайк паставіць, штосьці напісаць, каментары. Ну, вот такая нацыя беларуская. А я напалову украінка, напалову руская. І, дарэчы, пад гэтым відэа я выложу ссылочки на некалькі відэа. Паглядзіце іх, паслухайце там, дзе штосьці людзі кажуць. І там есть моманты, которые я тут узгадываю. Трэба слухаць всё, я уже не памятаю, что, где, как. Отделять не буду, просто ссылочки размещу. Я вельмі рада, што так здарылася ў першую навагоднюю ноч. Таму я яшчэ раз уже хочу завершаць. Яшчэ раз усіх тых, хто там удзельнічаў у той размове у тую ноч. Яшчэ раз віншую з наступіўшым Новым годам, зычу ім усяго добрага. І моя шчырая падзяка за тое, што ну, далі мне такую магчымасць размаўляць яшчэ больш свабодна. Усім астатнім, хто, можа, праслухаў таксама і не разумее, што за размова, пра што і рэч, але, можа, паслухалі штосьці таксама цікавае. Таксама з Новым годам, яшчэ раз вялікі дзякуй за ўвагу і да новых сустрэч. З вамі была спадарыня Марыянна. Усяго добрага. Пакуль.